Pauling, duha ka. Female nga ning Pauling. Carlito. Amoy niya na, siyahan. Fernando Marcial. How old? Ja, bataala iton, bataa. Hindi ang akil? Oo, bataala. Carlito, pera. Kuan lap ipareha si Tia kuan kabata niya kay nagkukang kamo. Kiliwat ko, no? Kanina din nila to. Man. Oo, amo lang ito. Lagi pik-pik lang ito, lagi pik-pik. Kingkapoy mo ako enduro sweet. Parang ka man nga. Talag sila ako makatilaw. Soki ko na ikaw din yung Manila, di ba? Siguro, kung yan yung mo biyay, ginbibili mo na takong lawas, Carlito. Oo, yan. Amot ba? Masugura ako na kayo, ma. Palito yung trimis lang. Kaya sweet, diri ka naging papagamit iti mo asawa kung nakakauli iyo? Ay, ambot ba't niya ako nasawa? Anon, haros tagpulan ako nga nakakauli amon. Nga natatiming red flag iya. Oo, siya daw. Kay baga kang tama raw kalaksi kung nakakagamit ka akon. Kay uhaw ka man ngay ang pirmi. Apa na, pare? Oho na, kita para Carlito, umugtok na liwat. Carlito. Extra akon. Asya, ikaw pagbabantay nga direktor ka. Nay man. Arnel, man. Man. Oh, man. Sige, dili. Aba na, pre. Oo na. Kita pari Carlito. Umugtok. Asus, siningadon inom. Undang nalulog kita ini, pangaturog kita. Di man ini nainom ng tao. Hey! Ha? Alaro to mo pisada. Inom na kan, pre. Ako, inom ako, ha? Oh. Ano tayong kinunahuna dida? Maron na ako. Ang uyab dito sa Manila ngayon, katibol. Hino? Anhi. Mare! Baka mga pare, nanundum lang kayo ya. Ano? Asya lang ngayon, ha? Ayaw ka, Baraka. Ayaw naman kita, iyo. Sabado pa man kita mabay para nga to Cebu. Pre, dapat mga lahignit dito, mga bata pa, mga hagsay. Ingo pa sila ako umupod na iyo, maupod ko na ako. Yawat na labog ang makatirim-tirim ako itong batanon dito. Aw, inilugod di pari Carlito. Okay, Carlito. Di ulibang na ba iton? Kay, karayo man kami pare. Pare Bogart, ito na amon mga asawa nga doon. Ada, napili kami hinto ay kay bayan. Makatara kami makatul na. Ay, diringaw kami hito kay baga may allergy kit mga katol. Ito na ako man liwat asawa, binang. Permi ko warip swerte, naalpot ka nga ito balay. Di ko napalamas na mga pare. Kinadlok, bangin daw ko na ako, nang pinanlabot tayo ba? Dito ay mga babae ba? Ayaw nga, pare sumati ko na natigibig dito ay rayo, ha? Ayaw, good. Iyo trabaho, kamu nga daw pare ha? Iyo trabaho. Oh. Ibagod ka mo. Nagkakasyagod lang kamu nga daw. Ang driver hanga ng pahinante. Oy, are. Oy. Irae mo ugangan. Maagi o. Kita. Tay! Kada ka mo! Anin to ba? Tagay kita! Ay, ala, salamat. Madayon kami nga diha, Kakano ka awabuti ka kay bubiyahe, Carlito? Hanin Merkulis pa, nay. Baga, mahapatag na lang kung sura niyan. Hayo tay, nay. Oo, Carlito.
Ano salamat? Baka na kami ni imong tatay. Sige, Nay. Hala na. Pangaturog na kita. Masayo ka man na pagbiyahe buwas nga to sa Cebu. Oo. Andam na tamang track. Pero, dire kayo mga kaaga kay mahulat pa kami itong tawag ni boss parit amon konsumo nga panggasolina. Aw, amo ba? Oh, sige na. Katurog na kita, Carlito. Yan na. Binang. Binang. Carlito, ayo ito. Ano ka ba? Binang. Nabaliwat malakad kami buwas. Tayo man ako yung pabalon dida. Di na kaya nahatagtan ng obligasyon na ako na. Ano nga tiri? Sa pa daw din na, Carlito? Maguol. Makapuit mga trabahoon din na balay. Pag-ariglar kan butoy, hit iya pag-eskwela. Ay, pag-siring nga, naghihinadong lako din eh. Sige na, God. Pinakaturog naman ni Butoy. Sige na, makakalugar na kita yan, ha? Saban ako, tita. Hoy, may dako. Ano? Ano nga may dali mo? May dako, Carlito. Mapulang duro. Puro ko dida. Ano? Gusto ni mo kumita? Iguhunit ko pa imo. Gusto mo? Panuhak man natin yung kinabuhi. Nakaduroy nga ako itong nagaramitan niya na. Na-timing ka na liwat, Carlito. Igkaturog iton. Bakit lang mawara? Pinang. Agad ka mong pare. Doon ko ng pag-ayon ni Julina mo. Pati mga pwerte ka na akong pare. Yan. Uy, ay pagsiring nga. Warin mo yung madali ha. Ano ko, what? Pipinainom lang yan, tapos hindi na ako makakadalit niya ako sa'yo. Siguro, pare Carlito, may saot ka mga babae. Baga, lapitin ka man. Swerte la pare. Kung biyahe kita para Manila, para Bogart, may naguhulat liwat akong dito. Katuloy lang kan misis nga napasukat. Sala na ito niya kung nato ka hay ba pare. Ha! Uy, pare, kailangan niya kita ferry boat para makatabok. Sige. Ariglarat mga baridan para makatabok dahil kita itong atong sarakyan. Oo, pare, oh! Ano ba yung liwat? Ba't ba tayo man ito ang awas? Oh, pare! Ano ka? Muntik naman na naglahan na ako lawas. Pagkalmakot man. Ano? Hoy! Pagkakadalong din ako. Ano pang tatawakon? Dali. Sakob. Oh, ano naman ngayon ka mo? Ano man, Binang, kumusta? Ano itong sakit ito na akong anak? Carlito? Nay, kailan nga nakasweeter man ni tatay. Nga, giritso na tabon na iya ulo. May labaya sakit, nay. Anak. Di rin pa kami maaram kung ano itong sakit ni Carlito. Impapabalik pa kami itong doktor para may baro kami kung ano itong resulta. Aniya check up, ang mga laboratory niya. Anay, Carlito, anay daw. Ano ito nga nanunurok ka imo na wong, ngan butkon. Naburot man ito ngan may tubig nga sakob. Carlito,
Oo, good man. Ano ito nga natatabuhay mo, ha? Ambot, di ako maaaring binang eh. Ala, bagan malayan pagkatulit panit ni tatay. Bagan nangingito mo lunay. Kinahanglan nga bumalikod ka mo nga to, Dr. Binang, ha? Bangin ko ano na ito nga sakit ni Carlito. Oo, tay. So sayo na ako pag-istorya ay binang. Maharam na ako kung ano itong sakit ni Carlito. Ada ano man, Marshal? Ay, nakapanginano na ako itsuga dito nga pangilalan, hadto pa. Maihan na hinduro nga panahon. Posible, sakit ito, himbabaye. Ano? Ay, Diyos ko. Diyos ko! Kinuo ko, tay. Ayaw kad man. Ayaw ako nga. Nagbabayi, Carlito. An animal nga dako. Kaya ano man nga yan. Aw, mapakyanak kain. Ug sa ba magbiyahe, Carlito, hirayo. Natagan mo yan sorry. Hirayo. Natagan mo yahe, Carlito, hirayo. Natagan mo bayahin, basta maarang karagsignon. Tay. Diri, tay. Makapira na ka beses nga. Diri yan na kakaglabutakon kay... Diri. Diri unta matinuod, tay. Yaks! Asya ko dito ni akong taha, friend. Damo na ito nasuga dito. Tinuod ba, ligaya? Ay, oo, day. Sigurado ako, tinuodan si Ringha imo ni imo tatay. May dako sangkay nga nasugad na ito hanuna pa. Maihala nga panahon. Maupay na lang naagapan pa hinsayo. Di rin wat ako maaram kung ano ang gintambal. Diri pa sigurado kay waray pa man result han, doktor. Animal good nga, Carlito. Kintahagan pa ko niya, hindi ko nga problema. Ay, Adam, matuod nga nito. Problema ko dito nga dako ni mo bilang. Ngan usap pa. Matapon daw ito nga sakit. Awan ini? Natapon. Natapon daw. Matapon na. Ni mo bilang. Ngan usap pa. Natapon daw ito nga sakit. Hitsulod balay. Ano? Sakit nga nakukuha usa nga babayi, Mrs. Ano? Tinuod ba, doktor? Oo. Kagaw nga nagtika nga babayi. Ngan waray pa hinitambal nga sakit pagkaya na. Sige, Mrs. Nga di ako. May sakit na babae ito na akong bana. Kaya nung natabuman inikan, Carlito. Nagbabayingayan niya. Kung aaday rayo nga lugar. Mahugaw ko na animal nga dako.
Pero, mababasol ba ako niya? Dire, waray ko sala. Iya tinuyuan iton nga tanan. Katuyo la iya nga padulay iya. Anak, Butoy, alayan na akong tubig. Tayo ako. Ayaw anak. Ako na lang. Kaya nunay, Basta, ayaw pagdaop kan imo tatay. Oh. Inom na dida. Boysit ka. Binang, kaya nga di rin man papadap. Ako nito, ato na anak. Nga ba't ikaw? Maram na ako ito ni mo sakit, Carlito. Nandidira ko imo. Binang, nadidiri ka. Isusuka mo ako. Hino bang ganito nagpapakabuhi din na balaya? Di ba ako? Tapos, magsusugad ka akon? Ayaw bagyakan ni sugad ito na akon. Wari ka katungodhin mga sugad ito nga yayaknon nga diha akon. Wari ka maghuna-huna. Nga may daka asawa nga anak. Ganyan na nga. Nabuking na. Anay? Ano? Ganyan na Ganyan nga na. bumuking na haimo ito. na. Bumaking na imo. Ito, Bumaking ngayon. Bumaking. Nagbumerang. Ganyan na nga asawa nga anak. Ganyan na nga buwaking na imo. Ito nga imo binuhatan. Age, binunton. Binuntog. Binuntog. Oo, tagatanawan ito ng mga lingwahe. Binantog. Ganyan na nga buwaking na Tiniyaw. nga may daka Buntogon. asawa nga anak. Ganyan na nga bumaking na imo. Ito nga imo binuntog nga buhat ang awas. Umataw. Ngang ginsulian ka na nga animal ka. Kaya na, Binang. Sala ko ba ini? Ha? Kaya no, akong bangay ang sala. Animal ka! Usa ka nakahatagin sala. Napakiana ka pa. Ayaw ikadiha ako dito mahugaw mo nga binuhatan na gawas, Carlito. Masusugad ba ako ini kung masigi kahit na ako't kaureng makikalawas ka? Nauli ako. Ha? Oy, ayaw pag sayo pa ito namon anak Carlito. Sakto ito. Ikaw ito daangay nga mag-antos it imo gimbuhat. Tungkol kay tibig kang animal ka. Kita hadot imo itsura yan ah. Mga nag-iiri tumit imo panit nga pirmi la mamara. Baga kanahin galison nga usa nga ayam. Pisti ka. Hala, binag. Dito nagawas pa oro ng tao. Bakit hindi makapanapon hayo ito na ako na po kung manihiyas ako makaturog.
imo ginuhulat ba na? Ay, siya. Ay, dirita ako na no. Imo, Amo na iton. Aw. Ano ba't imo ginhihinulat, Binang? Ig-apyat na't iya mga duros. Hagawas, dali na! Ipanlabog ito! Ay, kinuko. Sakto ba yung gusto ni Rananay ng tatay? Pero tay, ano nga pero? Naluluoy ka ito ng animal mo nga bana. Ginlurong ka na nga ito. Wari ka kontentuhan ng lawas nun nga butak. Binang, ayaw ka. Nila ko sa kubo. Dito ko sige, ikaganal ako. Sos nga animal ka. Malamerika. Ginhimo pa nga. Ano ini? Ginhimo nga tanan hindi mo nga tanan ito ng amon anak. Parang Ano to? buhat ba nga tanan? Ginhimo Ginhimo Malamerika. nga tanan it am anak. Gimbuhat ada ito. Bangis. Sos nga animal ka. Malamerika. Ginhimo mo. Gimbuhat manan ako anak. Ginhimo. Ayan pagkamitat mo. Nay, di ka sigurado mo niya. Ginhimo nga tanan it am anak. Ginhimo mo nga ano? Ginhimo mo. Kuwat mo. Oh, ginhimo. Tanga! Tingin mo mo. Kuwat mo. Ay, tanga ngayon. Ginhimo nang tanan na ako na nagmomo na hiyahi mo. Sos nga animal ka. Malamerika. Gimbuhat mo nga tana! Nga tanga aton akon anak parang sugad niya. Sos nga animal ka. Malamerika. Ginhimo mo nga tanga iton amon anak. Usagapon hiya nga may sayop yun. Inay. Tay. Oy! Baba! Ay na nga sa nila Carlita, bangin ko ipasunog imot tanan mo nga kagalugnitan diri oras. Pag ikalalayas. Tay. Tay, bangin ko na no iton ba tabo kang Carlito. Kung mahatuya sa asirong iton kahoy, aubos tay. Kung matabuhay iya lang ako ito ginto yung animal hiya. Ngan makatarapon ti sakit, minang. Anay, kung di niya makahimuhin, pagbira itiya hinigdan, iya ko na ito magbibira dito. Makatakabos. Kay katuyo na mo ka dito. Kaya nagsinabid-sabid ka. Makain ka, Binang! Tay, kaya ano nga ani ka man din niya, ubos. Kaya ano nga, subok. Sumigi. Tay, kaya ano nga ani ka man din niya, ubos. Kaya ano nga sumigi man ni, lalay nga din ni ka kumatulog. Burutangan itong mga kahoy. Okay lang. Okay lang, anak. Ang importante, may mahigdahan ako. Saktuin mo na kan lola. Kan lolo na. Kaya ano nga yun ito ni mo sakit tay. Lagin pa naman ito ni mo panit. Pagkakasabot na kihapon, pagdako na yung anak. Pagkaya na, dahil ka pa makaintindihan ako na. Kasayop ko yun eh. Sala ko yun eh. Sala? Ano nga sala tay? Ato'y putoy. Nakikigistorya ito'y iyamay. Sakto ba ini? Nga ada nakaturog kay Carlito ha upuas. Madugang itiya sakitit ka batog daw itong kape. Tuman lang nga nato kalit iya higdaan hato na. Pero may punto man hiran ay.
Di na ko angin nga magpadara. Kung ano man ito na ako nakikitaan yan na kang Carlito. Kintuyo ito niya. Salit. Ang tuso nito niya. Pare, grabe, manluat ito ngayon mo kabutangan din na gawas. Pasag din na ito, pare. Ilobon ko na lang eh. Grabe, malot iti mo asawa, no? Ginilob ka niya nga, dinhi kalahagawas iti iyo balay. Matapos sira at tasakob. Kung may dala lugar dito balay pa di. Bala, pwede ko dito kalanay dito amon. Pare, sukli na rin na akong wala akong mga nabuhat. Ay, ako na timing ganun mga mataganin sugadin nga sakit. Pero pare, Diyos, kuwan ba? Pakita lang doktor. Oh, may lagad siguro itong tambal. Baka pa man, tagaw man la iton. Lagad siguro itong asyan ginsisiring HIV. Yes, tuhod ka man ito. Oo. Ala ito kabayutan niya sakit. Nakakasiring ka lahat ito. Para itong pinili ka sakit. Oo. Sala ko niya tanan. Mga pare. Anong kasala? Sa naglogod niya sa leti masawa. Diri ka man ito nasusugad yan kung ginpapakuan kahit masawa. Oo. Di ba nang? Oo. So naman lituhat niya mga lalaki nga, kinanglang kalitin lawas nun niya butang nga aton asawa. Aton mga asawa. Pero kay padlas iti masawa, ginilob ka niya. Tapos masiring pera nga, ikaw tumay dako nga sala, yan nga nasugad ka. Peso. Hinagatan mga pare. Wala na kita doon may mo. Di naman ini. Nakadigit na niya sakit ako lawas. Talit tulatan ko na lang kung saan ako mapapantay. Pare Carlito. Carlito. Tuhay ba ini nga imo ginbuhay kaya nahit imo ba na binang? Katima mula pagpulos. Magpatakasin pag pinakabuhian, pagpatakasit pinakabuhian sorry. Patakas. Katima mula pagpulos. Katima ini nga imo Tuhay ba ini nga imo ginbuhay kaya nahit imo ba na binang? Katima mula pagpulos. Magpatakasit pinakabuhian nito na akong anak. Iginhapil mo lang dito ha ubos kay may sakit na. Kawaray mo utang nga buot. Kung gusto mo magpatapon, kamo iton pagdikit nga duha nahi. Nga animal ka. Kay tuon man nay. Hino Makasara po niton iya sakit nay. Kahino nagsarito din nga marites sa dinito yung lugar? Op, Kawaray ni mo igbaralos ito na ako nanak. May gana ka pa nga magsugad ha iya? Ha? Yan na. Ngan ko naon ha? Pakontento man ka mo kunanon iya dara nga marahalon. Tapos kwarta. Diri ka gimpapabayan. Ha? Kamu nga magtalairo eh. Kung akos mo iton buhaton ito na ako nanak, ako diri. Tungod kay eroy ako. yan hino iton gigkukurian niya na. Itpamilingin bukas nay. Ako! Itbahalon it akon anak. Itiyopo! Ako! Ganito nga Carlito. Kadugangan nga sa gibon nay.
naman ganyan. Kau na mo ba? Masusugad ka? Kung gintagan mo yung panginhanglan na to. Diri! Nga makarawod pa ini. Kay tungod, kay dito ko ini mabatay mga tao. Tungod kay naglamot kayong kalipay para ito na ako nanak. Hay mo ba pag-abat? Masusukan ini katanan kung ginhatag mo lang ito na iya. Ayaw na ako pagpahinom duman ay. Wari na kita mahihimo. Oo! May sala ako. May dako sala. Pero di na ako maharang nga magbubuhatin sa ganito Carlito na. Diri tinuod ito ni mo pakikasawa kan Carlito Binang. Sa napila niya ni mo ginungara. Waray kagamit nga asawa. Imbis nga, yan na kaniya ginkikinahanglan. Kay may na niya sakit. Ginpabayaan mo lugod niya. Kung diri ka, makakapasakob ka na dito ni dahito niyo panimalay. Kay naalikay ka nga matapunan ni tiya sakit. Dadanon ko yung agad payag. Diri ko na yung papakaniyo na iyo. Di rin ako maaram kung mag-aano ako. Bagan sakto imo nanay Binang. Kaya na man, ginkikinahanglan hiti imo bala. Makaluluoy, Carlito Binang. Gusto ko. Kaya naluluya ko iya. Pero hirananan yung tatay na diri. Mag-aano man ako ligaya. Nahadlok ira nga bangin daw mahimo nga leprosy itong sakit ni Carlito. Yan makatapon pa amon. Yan itong akon anak. O Binang, dili ka man ada. Ligaya nawurok na ako kung mag-aano ako. Di rin ako maaram kung ano ito na akong pubuhato. Itbuhata, adi man. Ipakita lain nga doktor, iton imo bana. Bangin masolusyonan pahiya. Pakimaluoy iton Diyos Binang. Nay! Oh, kaya ano anak nga nagtutuok ka man ha? Mamingaw na kang tatay. Wala na yan, di niya palaylay. Kaya naman subihi ka ba niya, dito yung bukoy kalula. Karuyagon ko man anak. Uri ako naihimo. Hira imo Lolo Marshall ang nagpuot. Ini imo Lola Pauline. Hindi man ako lalok. Sakit ni tatay na Hindi ninalaya. Sige anak. Sige. Buwas. Papabalik ko nato ni imo tatay buwas. Tinuod, Nay. Oo. Hala, sige na. Hala na. Katurog na dito para diri ka magmuok. Oo, Nay. Makatulog na ako. Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako kung kay ano nga nasusugad man ako ini.
Pero diri ada angay nga buhaton ko ining kad imo tatay. Sakto'y nanay ko din. Sakto'y ha. Kinahanglan ako ni Carlito. Oh. Ha? Carlito. Oh. Yeah. Ato. Ito nga ato ito't puno it kahoy. Ngayon kaya ano nga na-smile man niya? Bakan mo rin man niya sakit. Hiyabad to. Pero aaduya kan dyan nanay gunding. Kikitahon ko. Kikitahon ko dyan nanay. Opo. Nay? Ani ka may portahan? Naghano ka, Nay? Pinang. Nay? Patay na Carlito. Atay apayag. Oh. Oh. Dili na tinood, Nay! Nakasuga na niya kamatayon, Binang! Ikaw! Ikaw! Diri kang tinood! Ano pare, Carlito? Sige ka? Ha? Ano ka sige? Ay, baga pahalibway anay kita. Kapit kita may butterfly. Dito na ito. Hubo-hubo. Damo yan bago dito pare. Ano, boy, mawawaso. Namatay hiya, dili pag-openingan tuwan tapos buhay ngayon niya. O, kuan na la. Ayaw, tanggala iton rap. Ayaw ini. Tanggalay nun kan amon nga ni Jenny Amo din nga kay ni. nawawaso kay Mawawaso. positive naman. Diretso na la ira Oo, boy. diretso. Ayaw kay positive ini. Ayaw. Ayaw ini. Kay diri patay. Oo, wala ka matay. Kaya di nagdra-drive nga nit. Ayaw ito. Ayaw na, ayaw na. Diri na. Diretso aton, diretso aton na. Diretso Aton na, na diretso aton. Wala niya na. Tapos tao. Ano, pare Carlito? Sige ka? Ha? Ano nga sige? Palibway ba anay kita? Happy kita butterfly. Dito hubo-hubo. Damo yun ang bago. No, pare Bogart. Hindi na ako. Ay kita matokso ito ng mga babae ngayon. Magkasakit pa kita. Bis nga opet ato na karawas. Manguuli tayo na hitso pa kita. Nagbibiling lugod ng problema. Ano nga nagbibiling? Ano nga ito pare? Pare, parang ka. Ng mga babae, mahusay la ito hagabi na pagkita naton.
Sabi na kung may dasuga nga nag-roid lang, papalibot. Sus, pare, delikado siya na. Tao pa rito nagsasarang ng mga sakit ng mga babae. Kabisan, hinulat na gamit. Ngayon pare. Oo, salit. Uli na lang kita aton mga balay pare. Dito na lang kita aton mga asawa paglipay. Anak ko labat, tukod basi kala. Yay! Ano na tatay? Ano? Giskwela ka? Baka hindi rin ha? Paano mabsent ka? Uy, eskwela kay ba nito ni imo anak? Pero may kutuya gin-aariglar. Oh, anay daw Carlito. Oh. Ano ito nga naturo kay imo na wong, ha? Carlito, may sakit ka ba? Kahit kabara ka. Mabit ako magpa-check up pa doktor. Nagsiring nga nga hanggang daw lang ko na ini. Ya sari ginaristahan ako niyan medisina. Nauso man gud niya, so niya sakit, basta kat sirak. Tay, mamasyata kita buwas sa. Tapos masing ba kita nga tulon nila nanay. Oo naman anak. Kay birthday man gud ni imo nanay buwas. Waray, mahingalimot. Siyempre ako pa. Kauna ko nga, sakit na yung babae itong nga imo. Panlumutoy habog us nga lawas. Panlamotoy. Panlamutoy? Panlamotoy. Bukan may tubig ba nga ba? Hangga. Ito nga na Oh. nakataw. Ito nga, sakit na yung babae itong nga imo. Kauna ko nga, sakit na yung babae itong nga imo. Panlamutoy habog us nga lawas. Di rin man ngayon. Agoy. Di rin ko itong bubuhaton binang. Siyempre, mahal ko ka mo. Itso ka rito nga buraton. Diyos, di rin mahagagad dun. Bangin ako makaportin sakit dito agawas. Ba daw, delikado. Gan, makatapon pa kayo mo. Ito nga, di ko gusto matabo. Mahal gud nga ako ito na ako nasawa. Salamat Carlito. Ngan, sugad man ko. Mahal ko ikaw. Binang. Oy, Carlito! Uy. Pagdali! Carlito! Uy, hinanay. Nay! Oh, kaya no, nalilisan ka man, Nay. Ay, bulighin mo tatay pagdakot kanding. Ha? Nasamaran it iya tuhod kay napakulob. Ano? Di ba birthday ni Binang Buwas? An irehawon ba? Ay, sus, uugod man, Nay. Tag 700. Suka din nga mga plastic na. Dairy plastic. Baga iba. Plastic na lang. Ano? Ito mo pala kanina, mister. Hindi mo naman ito kanina. Yung secret ko pala kanina, di ba? Hindi, Kaya ano? utang mo dito, wala mo na para. Marami, wala mo kayo kinat. May ideya ko. Pinagkapag liit niya. Pinadididiwan niya. Ang tigad ko na po. Suka dito mo. Para